Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, yua tơlơi pla ƀuôn sang anih ta jĕ, mơi dŏ anih čar Thái, kiăng pơdah hyu, pơdah hyu kơ tơlơi pơhing phrâo grăp hrơi mông, ană čă čan ta, dŏ čang hmang kiăng hmâo kơ tơlơi rơngai grăp hrơi mông, yua dah hăng tơlơi kơnăp tap biă mơ̆ng Yuan tơjuă. Anŭn hmâo dua ayŏng adơi kơmơi kiăng tơlơi čun biă, tơlơi ră tơlơi, kơ tơlơi tơña mơ̆ng tơlơi hơdip, mơ̆ng bruă mă hăng tơlơi hiăp ană ƀuôn sang. Laih dơ̆ng hăng wăt čar tač rơngiao, đe lŏm ta kơ tơlơi ană ƀuôn sang tui duah tơña tơlơi anai. Anŭn kơ bơni abih bang, lĕ bơni lu anai, mông anai hmâo bưp hiăp, dua ayŏng adơi ta pô. Anŭn kiăng tơña ih biă anŭn bruă hơget hrơi tơjuh anai lĕ, bruă ih ngă lĕ. Hăng ană ƀuôn sang ƀôdah mơ̆ng pô čar Thái anai. Snăn hrơi anai mơ̆ng hăng tơlơi hơ̆k mơak čun biă rất là đặc biệt. Rất là đặc biệt. Kơ yua dah hrơi anai mơi hmâo tơlơi bi mguôp. Ti la čar Thái dăp, dăp ngư čar Thái anai. Hlăm anai hmâo lima boh sang kƀĭn. Pă lima boh sang kƀĭn ñu wĭt kơ ñu pia anŭn mŭt hlăm kơ pul Y Duen. Snăn anai, anai hlâo dih ñu brơi pô mkăn mă bruă, đeh anai ñu brơi mơi mă bruă kơ yua dah ñu sĭ či arăng mă bruă sĭ či mă đôč sĭ či pơƀuh ôh. Tơlơi kơ ñu pia anŭn tơlơi kơ hưn dah sĭ či tơlơi video tơngă anai. Cung cấp thông tin. Cung cấp thông tin anai dih. Snăn yơh, drei ƀuh. Drei Y Duen ñu hmâo tơlơi bi dah mơ̆, drei ƀuh tui si ñu ti čar Mi dih, hrơi thŭn 2003 dih anŭn, kơ tơlơi truh ti ƀuôn Êm Tă, mơdah anŭn ti anôk xã Ea Tiêu, tơlơi truh pơphao kơtuang, pơl pơsăm anŭn thŭn 2003 dih anŭn. Anŭn ih arăng jih jang mơnuih ñu hngah čih yơh. Ƀơi Việt Nam lĕ khủng bố mơ̆n, ƀơi Mi lĕ khủng bố kơnơ̆ng Y Duen đôč. Arăng pia anŭn tơlơi kơ đấu tranh. Tui si kơ ƀuh ñu anŭn, lơ 10 mlan 7 thŭn 2023, sa blư̆ ñu ur tơ Washington DC. Tal dua lơ 16 mlan 8 thŭn 2023. Ti ñu pia Raleigh, North Carolina. Laih anŭn, tal klâo anŭn, hrơi 9 mlan 3 thŭn 2024. Ñu čang brơi jih jang ană Đêga dăp ngư drei khŏl jăn, đơ pơ̆ng dŏ săm nă war brơi kơnuk kơna pơtlaih, brơi kơnuk kơna wĭt kơ lăm Hà Nội ñu. Yua dah thŭn 2002, Đêga drei ur laih ôn hòa, 2004, 2008. Ƀiădah jih jang bruă anai dih, rơpia anŭn ƀu kơnuk kơna ñu ƀu hmâo ngă tui ôh. Snăn yơh, hmâo tơlơi truh pơphao kơtuang, tơlơi ñăk anŭn, tơlơi truh pơphao kơtuang anŭn. Anŭn hrơi anai msĕ si ayŏng adơi anŭn kơnang hlăm ih hlâo dih msĕ si kâo tơm mă bruă kơ mơčăm mơ̆. Ƀiădah jih jang bruă anŭn, ƀiădah anŭn, pô mơčăm sĭt ñu lĕ anŭn. Brơi ta mă bruă lĕ, cuối cùng ñu lĕ anai ñu lĕ. Hlơi pô brơi mă bruă. Hlơi pô jai mă bruă. Laih ñu thâo kơnơ̆ng mă ñu plei pơpet ñu đôč. Anŭn. Laih ñu mă bruă kơ ƀuh ñu mă bruă pô anai lĕ lui pô dih, lui pô dih anŭn či jing bruă anŭn kơ ƀuh anŭn, msĕ si anŭn. Mâo tui lui, ƀiădah anai hĭn arăng tŭ ư laih, kơ pul ñu mơčăm. Kơ pul ană čư̆, kơ pul Y Mut, laih kơ pul Y Quynh, Ƀuôn Dap, hlăm tơlơi kơ pul ñu pia anŭn, người thượng vì công lý. Ƀiădah jih jang bruă anŭn tơlơi ƀuh, tơlơi arăng hing ang đôč. Nhưng mà tơlơi ƀuh sĭt ti Y Duen yơh, kơ ƀuh anai hĭn. Msĕ si arăng pia anŭn ñu hmâo bruă bi dah tơlơi ur triu. Anŭn hrơi mơi pơgop hrơi anai lĕ hmâo lima bit, lima bit anôk čơpĕ anôk čơnŭm. Anŭn mŭt hlăm tơlơi Y Duen, Y Duen ñu sĭt či ñu pia anŭn Đêga Central Highland. Highland. Snăn kơ jing sang kơ ƀing ñu. Anŭn tơlơi hơ̆k mơak snăk. Ñu tin tưởng, kâo lĕ tin tưởng ayŏng adơi. Tơlơi mă bruă. Laih anŭn mơi dăp tơm mă ayŏng adơi mơi hlăm krĭng Pleiku, krĭng Gia Lai, krĭng Dak Lak, krĭng Phú Yên anai dih čang mă tin tức kơ grăp mlan kơ ƀing, čang brơi kơ Y Duen. Ru. Snăn hmâo tơlơi sa tơlơi hơ̆k mơak, yua dah hlăm hdruôm hră Ơi Adai ñu čih snei hlăm kâo mơ̆ djŏ pô pơtô, kơ djŏ pô pơtô, ayŏng amai adơi kâo sa čô mơnuih đaŏ ai mang đôč. Snăn tơlơi kơbiă ñu čih hlăm Yêhôwa blŭ kơ Y-Môis: Nao hưn bĕ kơ Pharaôn pơtao Êjip, čang kơ ñu lui phung ƀuôn sang Israel kơbiă mơ̆ng čar ñu. Tức là brơi Môis nao lač kơ pơtao Pharaôn, brơi phưi hĕ phung Israel wĭt kơ čar ñu. Yua dah phung Israel anŭn ngă hlŭn Êjip, phŭn ñu nao anŭn dŭm 75 čô đôč, ƀiădah dŏ hlăm anŭn 40 thŭn, 400 thŭn. Čăt anŭn rơbeh čeh čing ling đai anŭn ƀiădah anŭn msĕ si răm lu, msĕ si čuah dơ̆m mơdê, mơtŏ răm, čuah răm, yak sĭ mơtŏ hlăm mơdê. Ƀiădah Y-Môis anŭn ăt kiăng tơnăn mơ̆n. Anŭn msĕ si arăng duah pơmĭn, Môis anŭn jing Pharaôn mơ̆n. Laih anŭn mâo Ơi Adai, Ơi Adai mơgang mơ̆n tlaih brơi anak Pharaôn mơ̆n, rông ba. Anŭn lăn pơdua, ƀiădah Y-Môis lŏ wĭt lač kơ Yêhôwa: Nĕ anai phung ƀuôn sang Israel amâo dôk hmư̆ ôh, dôk hmư̆ kâo ôh. Snăn si ngă Pharaôn srăng dôk hmư̆ kâo lĕ, kyuadah kâo amâo ƀăng kƀông gleh blŭ. Anŭn dŏ Môsê kơ lĕ, Môis lĕ anŭn. Anŭn yua dah Ơi Adai lĕ, Yêhôwa Ơi Adai lĕ mơ̆ mơ̆, yua dah ñu dưm laih tơlơi dưi. Hlăm Môis. Ñu čih lăm 13, ƀiădah Yêhôwa blŭ kơ Môis leh anăn Arôn, mtă kơ diñu kơ klei phung ƀuôn sang Israel leh anăn kơ klei Pharaôn mtao čar Êjip, čiăng brei phung ƀuôn sang Israel kbiă mơ̆ng čar Êjip. Snăn tui hluê kơ ƀuh anăn hlăm Êsai kơdrêč 19 êlan 20 knhal tuč, ñu čih snei, ñu čih. Kyuadah ñu pia anăn, ênuk Israel dôk hlŭn kơ phung Êjip, ñu pia anăn, quá trình phung Israel pioh mông wah lač tăn jing Aê Diê dạy lên một vị cứu tinh. Čô pô bi mtlaih Môis, čô pô bi mtlaih. Snăn ñu čih hlăm Êsai kơdrêč 19 êlan 20 ñu čih snei tui si kâo ƀuh. Ñu pia phần A, Yuăn pia. Phần A, mă kâo đŏk čih hlâo yơh. Mnơ̆ng anăn srăng jing sa klei bi knăl leh anăn sa klei hưn bi sĭt kơ Yêhôwa, kơ phung kahan hlăm čar Êjip. Tơdah diñu srăng ur kơ Yêhôwa kyua phung ktư̆ juă, gơ̆ srăng tiŏ nao kơ diñu sa čô pô bi mtlaih leh anăn pô mgang, leh anăn srăng bi mtlaih digơ̆. Tức là, Yuăn lač lĕ, phung Israel anăn wah lač kkuh kơ Aê Diê anăn, Aê Diê dạy lên Yuăn pia. Một vị cứu tinh, čô Môis nao bi mtlaih. Snăn ñu čih hlăm Yôhan kơdrêč 5, êlan 26, 27 ñu čih snei. Kâo tui hluê kâo ƀuh, Yôhan kơdrêč 5, êlan 46, 47. Ayŏng adơi. Ñu lač snei, êlan 46 hăng 47 ñu lač: Tơdah diih đaŏ leh kơ Môis, diih srăng đaŏ kơ kâo msĕ mơh. Kyuadah ñu čih leh klei đaŏ, klei djŏ kơ kâo. Ƀiădah tơdah diih amâo đaŏ ôh kơ klei ñu čih, si diih srăng đaŏ kơ kâo, klei kâo blŭ lĕ? Snăn. Anei hĭn kâo ƀuh, tui si kâo ƀuh, anei hĭn tui si kâo ƀuh. Aê Diê brei leh sa čô mnuih đấu tranh. Hlăm klei bi mtlaih, hlăm klei đấu tranh về nhân quyền, đấu tranh về tôn giáo, đấu tranh về ñu pia čang khul lơ čăn kơnơ̆ng Y Duen. Hrơi adih Aê Diê brei Y Duen hă, brei pô mkăn hă. Jing ñu pia vị cứu tinh pô bi mtlaih drei. Anăn yơh kâo giải thích kơ ayŏng adơi drei anăn ƀuôn sang drei anăn brei thâo săng. Kơnơ̆ng Y Duen đôč, Y Duen anei msĕ si ñu ka ñu, ñu ƀu brei ôh kơ klei hưn dah. Sang ñu blei tơdih, klei ñu kŏ mjing tơdih ƀiădah ñu ka brei hưn, ƀiădah kâo hưn kơ ñu, ayŏng adơi drei lu pô thâo. Ñu mâo leh sang kƀĭn kơ anak Đêga drei, djŏ sang kƀĭn đaŏ ôh. Leh ñu mâo leh. Sang mă bruă mă bruă kơ Đêga ƀuôn sang drei. Ƀiădah ñu ka hưn dah ôh, kâo hưn nao hưn dah. Klei anăn kâo klei pap kơ Y Duen mơh. Ơ Duen. Anăn ƀuôn sang drei kâo čăm thưr hlăm dŏ, ñu Jrai New Free anei. Hlăm jih jang ayŏng ana, ayŏng ana drei. Ih dlăng mĕ, ti hlăm čar Mi, hlei pô mâo ñu pia nổi bật biă. Drei đáng tin cậy biă. Anăn mơ̆n ñu čih hlăm tơ anei. Kâo ƀuh. Bah. Hlăm hdruôm hră Aê Diê blŭ mơ̆n čih tơ anei. Kơ jai biă hŏ ayŏng adơi hŏ. Kâo ƀuh ñu čih tơ anei hlăm Êsai kâo ƀuh. Ƀôdah ñu čih yuôm snăk. Ñu čih tơ anei. Hlăm Êsai kơdrêč 42 êlan 6. Hlăm klei Yuăn hŏ. Ñu lač: Ta, Chúa hằng hữu đã gọi con vào sự công chính. Ta sẽ nắm tay con và bảo vệ con, và ta sẽ ban cho con dân Israel, dân ta, như giao ước giữa ta với chúng, con sẽ là nguồn sáng dìu dắt các dân tộc. Bi mơ̆n anăn, ñu pia anăn, anôk anei kâo čang lĕ anăn, ñu pia anăn, Aê Diê djă ngăn drei. Msĕ si anei hĭn, drei čang mâo anôk păn mơh. Drei đaŏ kơ Aê Diê, đó là mặt thuộc linh. Tơ anei. Dah mngăt. Ƀiădah drei gưt kơ mnuih. Yơh mă. Kơ dah čih leh, hdruôm hră kâo ƀuh čih leh. Kơ dah khua mua tơ lăn ala anei Aê Diê brei. Aê Diê brei dơ̆ng kơ khua mua, čang kĕ krê anak Đêga drei. Snăn, kâo mĭn kâo lĕ, msĕ kơ lĕ anăn, drei ƀuh jing jih jang bruă êlâo dih anăn msĕ si drei ƀuh. Hlei pô ñu nao tơ Washington DC. Hlơi pô ñu mă bruă tơlơi sĭt anăk Dega drei. Anŭn lu anŏ ayŏng adơi tơ Việt Nam dih. Lu pô lĕ nao pô nao pô. Riêng bản thân kâo, kâo mơ̆ ƀu khưng khĭt ayŏng adơi, čang ĕp ayŏng adơi nao kơ Y Duên ôh. Riêng bản thân kâo ƀuh Y Duên mă bruă mơ̆ tơlơi klă sĭt, tui si ih ƀuh rơ̆ng anai. Tui kâo ƀuh anŭn mơ̆, ta ƀuh tơlơi abih bang ană ƀôn sang Dega ta lĕ lu mơnuih thâo krŭ. Yơh lĕ. Tơlơi ta pơhiăp anŭn lĕ ƀu djơ̆ ta mưč pô dih mưč pô anai ôh. Samơ̆ lĕ yua biă akŏ anŭn lĕ lu ta lŏ lu thâo krŭ ta pô biă akŏ lĕ biă akŏ ta ƀuh Y Duên Ƀuôn Dap. Ta ƀuh ñu biă akŏ đôč. Samơ̆ mơnuih ayŏng adơi ta lu ta ƀu thâo anăn ƀing gơ̆ đa. Ăt ƀing ñu khăp hur har mơ̆n. Yua anŭn tơlơi yôm phăn ta ƀuh mơ̆ng đưm đă ră hlâo đa tơpul anai, đa tơpul dih. Djơ̆ kâo mưč kơ tơpul ayŏng adơi plơi pla ta kơ ană čư̆ ôh. Tơlơi kâo hiăp mơ̆ Yuan pian nội kâo sĕč mưč kâo čư̆. Ta mă mơ̆ng 2001. Tui kâo ih wơ̆t ayŏng adơi plơi pla Mi dih, ta đuaĭ yŏng anăn ơi khua Viêm Thâo mơ̆. Yơh lĕ. Kơ kơsô. Ta nao ñu yơh, hơdip kơ ƀu lĕ đah, ngă prŏng pơmă. Djru kơ ană ƀôn sang, tơ kơ djai kơ pô. Yơh lĕ. Djai anŭn ta ka ƀu thâo krăn hiư̆m pă djai. Có thể arăng ngă jrao. Yơh ngă jrao yơh, chắc chắn yơh. Anŭn. Laih dơ̆ng tơ kơ djai anŭn hiư̆m pă, tơlơi krŭ, tơlơi kơ đuaĭ hĭ djăp djang prŏng kơ djă biă pơgơ̆ yơh. Yua kơ kơmơi kiăng pơhiăp anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Djă biă pơ ñu yua dah dŏ mơ̆ tơlơi krŭ anŭn lĕ. Ƀing dŏ hơdip anŭn nah. Ñu ngă bĕ. Yua kơ či ƀu ngă ôh. Lĕ dah ñu ngă, ta ƀuh ñu ngă dŭm gưl ñu nao, dah. Dŭm gưl ñu nao mơdah, nao mơdah pơ kơ čar arăng sel đôč. Yua kơ kơmơi kiăng lĕ mơdah kơ čar arăng sel đôč. Anŭn hmâo sa čô, sa čô tơña kâo. Ñu lĕ lĕ, pơ lĕ ngă bruă, nao ƀơi Campuchia, nao tuh prăk Campuchia, nao kơ ngă sang jơnum Campuchia. Hlơi tŏng lĕ ñu hơi hlơi brơi. Tui ta ƀuh ƀơi Campuchia hơnai hiư̆m pă. Sang jơnum Siu Kim nao. Anŭn kâo ƀuh ngạc nhiên yơh. Ngạc nhiên yơh. Siu Kim mơ̆n mă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản dơ̆ng. Siu Kim mă bruă kơnuk kơna cộng sản. Laih dơ̆ng, ayŏng adơi ta ur krao ta čăm biêng ngă anai dih. Ƀu ƀuh nao ur djă rup ôh. Djă rup ƀôn sang ta dŏ sơkrư̆ mơnă ôh. Nao djă kơ rup lĕ rup Campuchia anai ñu djă. Pơ tơ Y Duên anai lĕ, ñu prŏng anai đôč. Ƀu djơ̆ prŏng anai. Duên anai đưm đă ră hlâo mă prŏng ơi khua Viêm Thâo mơ̆n. Yơh lĕ mă prŏng hrŏm yơh. Hrŏm hơbĭt mơ̆n. Tơ ñu anai Y Duên anai. Y Mut anai. Y Mut anai, Y Luông anai. Lu mơnuih mơkăn dơ̆ng. Yơh lĕ. Mă prŏng Y Duên mơ̆n, mă prŏng ơi khua mơ̆n. Samơ̆ kiăng đa kơ prŏng mă lĕ kơ đa tơpul dih, đa tơpul anai. Ta hmâo lĕ ôh, nao sat lĕ djơ̆ mơ̆n. Samơ̆ truh hmâo kơ tơlơi rup ană ƀôn sang, ƀing ñu nao ur anŭn lĕ, jing ñu mơdah rup ană ƀôn sang. Ƀơi anŭn anai điểm chính tơ ñu, ta ƀuh ñu thâo khăp ană ƀôn sang. Sa anai, kơ pơnăm săp đeh kơ anai, kơ ƀuh sa anai. Tal êlâo dih, năm pian hing ang đăk Dega dih, Pham Êñuôl. Lĕ Pham Êñuôl lĕ sat arăng lĕ arăng kơnuk kơna ñu mdjai lĕ anŭn, sĕ si jao kơ bruă kơ ơi khua dih Sarkơk. Ơi khua Sarkơk mă bruă mơ̆ng kơ ñu hơdip. Truh kơ ñu rơngiă anŭn pran mă bruă. Thành công pih yơh. Mă bruă kơ anăk Dega yơh. Ta mơ̆ lĕ mơnuih anŭn ñu mơ̆ mă bruă djŏ jăk yơh. Ƀiădah mơ̆ng ơi khua luč anŭn năm sơngă. Laih anŭn bruă anŭn ƀu ƀuh pô ôh, sĕ anŭn Aê Diê ñu pia anŭn su jăn pia djai lĕ, Aê Diê brơi lŏ, pô mơkăn lŏ mă bruă. Sĕ si Y Duên pô mă bruă. Tiếp theo. Anŭn ta dŏ kơnang nao, sĕ si ơi khua anŭn, sĕ si anŭn ơi khua ƀuh ră kơ ơi khua rơngiă lĕ. Rơngiă lĕ. Mơ̆ pô tŏ thê ôh, anŭn Aê Diê pŏk brơi, sĕ si Y Duên lŏ, pô mơdơ̆ng, pô krŭ lŏ. Msĕ si mtao khua tổng thống Iran anŭn, ñu pia Abraham, ñu pia anŭn, kơ tổng thống anŭn. Ibrahim anŭn. Ñu pia Ibrahim anŭn, sĕ si anŭn. Ñu djai lĕ. Tăng ñu djai lĕ, ñu pia ñu tai nạn. Anŭn anai pô mơkăn lŏ, ñu thế lâm thời, một thời gian. Đúng quy định 50 hrơi, lĕ anŭn ƀâo pô mơkăn. Anŭn kơ ta dŏ duy trì. Anŭn mơ̆ pô lĕ mơ̆ dưi ôh, ơi khua mơ̆ ƀu tŏ dĕ bruă ơi khua ôh. Msĕ si kơnuk kơna cộng sản Việt Nam djai lĕ, ñu pia ñu Trần Đại Quang. Ñu lĕ mơ̆ pô lĕ thay thế, ñu pia lâm thời, lĕ anai hĭn ƀâo pô, Nguyễn Xuân Phúc hĭn lŏ anŭn. Nguyễn Xuân Phúc lĕ anŭn Trần, Võ Văn Thưởng. Văn Thưởng kơ anai truh kơ Tô Lâm. Snăn yơh mơ̆ dai, tơlơi ñu mơ̆ gưl. Mơ̆ gưl. Anŭn đa mơnuih lĕ anŭn, tơ̆ pô anai lĕ anŭn, lui pô anai tơ̆ pô mơkăn yơh ôh, tơ̆ mă bruă anai dih anŭn msĕ si anŭn, anai Yuan pia anŭn kơ săč mĕč kơ čơ̆ng. Mă bruă yơh si tơlơi đaŏ, đaŏ tơlơi mơyang. Ñu dih anŭn sa ai dih, mơ̆ mơ̆ plih wĭt anai ôh. Anŭn yơh. Sa si ñu pia. Đaŏ pơdih tŭ, pơdih tŭ, ăt Aê Diê mơ̆. Hội truyền giảng hĕ, hội Baptist hĕ, ăt hră, hră Aê Diê sa mơ̆. Sa đôč. Nhưng mà mơnuih anai, tơlơi mơnuih hơdip, mă bruă kơ tơlơi hơdip, ñu pơklaih drơi. Snăn. Anŭn yơh bơni ih lu ƀôn sang, lĕ bơni abih bang, lĕ bơni ih lu anai. Anŭn tơlơi tơña, ayŏng adơi plơi pla tơña. Pơ rĭ mă čăm hiư̆m ñu, laih dơ̆ng ơi Mơtuôt hiư̆m ñu, laih mục sư ih Hin hiư̆m ñu, laih dơ̆ng Y Duên Ƀuôn Dap hiư̆m ñu. Anŭn tơlơi kâo tơña kơ ñu anŭn čih lăng sa đôč. Dah lĕ tơpul anai tŭ, tơpul dih tŭ sa ih lăng mơ̆ sem gru ih ƀuh yơh. Tơdah Viêm Čăm hŏ, ñu nao sem gru mơkŏn, ta yap ñu pha anai yơh. Mục sư Hin ñu nao sem gru mơkŏn, ñu yap pha. Bơ anai ñu sa đôč tơlơi pơhiăp anŭn sĭt anai yơh, tơlơi hiăp sang dih ñu pha, ñu pi, sa sem tơlơi krŭ, ñu sa đôč yơh, khăp ƀôn sang sa đôč yơh. Sa boh ană čư̆ yơh, tơ ñu nao lĕ sem gru, sang jơnum tơ gơ̆. Ƀu djơ̆ lĕ, ƀu djơ̆ sem gru, sem gru ƀu djơ̆ lŏn čar ôh, sem gru sang jơnum. Yua hơget kơ mơi lĕ sem gru sang jơnum lĕ. Ñu kơ hmâo kyâo pơkăl anai yơh. Rơnŭk anai lĕ sem gru anŭn, rơnŭk Viêm Mật Thom ngă anŭn lĕ ñu mă sem gru yua tơlơi đaŏ. Pơ rơnŭk sem gru kơ rơman lĕ ơi yă ta djai lu laih. Yua sem gru yua anŭn anai arăng tŭ, yua anŭn yua đánh thức lòng dân. Brơi hơdơr glaĭ pĭt pang kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Pơ kơ tương lai mơ̆ng anai pơ anăp, Yuan pơhiăp hmâo brơi, ƀu brơi pơdah ôh yang ƀôn sang. Anŭn Jrai New Frame čih kơ tơlơi yet leh, tơ ayŏng adơi kơmơi hmâo mơnit mông ƀơi pơdah đĭ. Ră ruai glaĭ dơ̆ng kơ tơlơi tlaih čun ayŏng adơi ƀôn sang pơtơña. Mơi pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ ñik pô dih, ñik pô anai ôh, brơi ƀing ta pơñen glaĭ. Djơ̆ mơ̆ kơmơi pơhiăp. Ƀôdah mơi ñik ră mơ̆ hă. Ƀôdah mơi mưč pô dih mưč pô anai hmâo ôh. Mơi hiăp Yuan pia nói có sách mách có chứng. Kơ yua dah ƀôn sang anai čang ih mŭt lăng anŭn, ti lăn tơ nao djŏ. Tui si kâo pô anŭn, ih kơnơ̆ng ih Duen đôč yơh. Yua ih Duen ñu pia anŭn, ñu mŭk tơlơi pơdah. Mŭk tơlơi pơdah anŭn. Ñu hlăm hlŭm hră Ơi Adai ñu lĕ anŭn, ñu ngă tui si tơlơi ñu blŭ, ƀu djơ̆ si ñu plư ôh. Anŭn ñu thực hành čăn pia. Anŭn bơni ƀôn sang khăp yơh hmâo mơnit mông mơ̆n lu đôč. Bơni ƀôn sang.